Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sranan e sungu watra lon na mi ai. Bobi na fu uma, ma tumsi bigi wan e kiri pikin. Te nanga Wanica Noordwest srefi e kragi fu a alen de fadon. Districtscommissaris Suraksha Hirasing, NCCR nanga brandweer nanga omen tra orga e feti fu yepi den borgu dape nownow de kmopo na ini den nowtu di den de fu di a hebi watra e fadon. Komsarsi abi na denki nanga na bribi taki efu den ben sa diki a Saramacca kanaal nanga poti wan pompu fu pusu a watra gwe, a sa de wan lekti gi a distrikti fu en. Sranan nanga tra CARICOM kondre sa mu bigin fu poti a fundasi fu industria na ini Sranan nanga ini a heri CARICOM kontren. Dati ede meki a tapu 4 dei wroko 2 yuni di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi meki wan komisi di sa mu sorgu fu meki a fundasi disi ondro a nen CARICOM Industrial Policy National Commission. A tiriman na masra Daniel Lachman. A ministeria fu dorosei afersi, grontapu bisnis nanga grontapu wroko makandra e haswa pusu brifi go na doro, bel, mail, ala sortu sani fu suku yepi na tra kondre fu di a watra e tan teri wi. Wan fu den brada kondre fu wi, Venezuela, ala di densrefi no abi en makriki, piki wante wante èn seni sani kon na Sranan. Voedselpakket, motro, deken, dresi, ala sortu sani den seni kon. Tapu 3 yuni di dondow baka, bigi opolangi saka dya na wi Johan Adolf Pengel Lampe fu tyari ala den sani disi kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.